Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na yom, cov tab tom saib thiab pom ntawm no, ntawm nej pom ntawm no yog kuv sawv rau ntawm roob Phuam Looj na, qhov rooj laug nkag mus rau saum roob no. Npaj siab rau xyoo 2022 no, rau lub hli 12 hnub 30, 31 no ko kuv yuav ua tsiab peb caug nyob rau saum no. Yog li caw tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov nyob deb thiab nyob ze los sawv daws ho tuaj nrog kuv koom tsiab peb caug nyob rau saum no na. Kuv muaj kev lom zem xws li tso nyuj tso twm sib nraus lauj, ho los mus pov pob lauj, hais kwv txhiaj hu nkauj lauj, tej ncaws npas tej ko, muaj ntau yam trò chơi thiab. Sawv daws ho npaj siab tuaj nrog peb koom kev lom zem nyob rau saum roob Phuam Looj no na. Khu du lịch sinh thái đỉnh núi Phủ Lùng xin thông báo về việc tổ chức Tết cổ truyền dân tộc Mông diễn ra trong 3 ngày như sau. Từ ngày 30 tháng 12 năm 2022 cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2023, Tết dương lịch, tức là ngày mùng 8, mùng 9, mùng 10 tháng 12 năm 2022 âm lịch. Địa điểm tại khu du lịch sinh thái đỉnh núi Phủ Lùng, xã Nông U, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên. Nội dung diễn ra trong 3 ngày như sau. Thứ nhất, thể thao gồm có giao lưu bóng đá giữa các xã, đá gậy, đánh tủ lu, chọi bò, bắn nọ và ném pao. Thứ hai, văn nghệ, giao lưu múa, hát dân ca, thổi sáo, thổi kèn và tiếp nữa là thi giọng hát hay dành cho các thanh niên yêu thích âm nhạc. Ban tổ chức đỉnh núi Phủ Lùng xin trân trọng cảm ơn và rất hân hạnh sẽ được tiếp đón các quý vị trong thời gian sắp tới. Nyob zoo yom, kuv lub npe hu ua Ntxhee xeem Vaj, kuv nyob Mws Nyis tuaj. No yog thawj zaug kuv tuaj ntawm lawv lub roob Phuam Looj qhov chaw ua si. Yog li ntawd nej rawm qab yuav mus nug tus tij seb ntawm qhov chaw ua si no nws muaj dab tsi thiab dab tsi na. Nyob zoo yom tij yom. Koj lub npe hu cas li? Kuv hu ua Ntxawg no yom, cov xeem Hmoob Lis nyob rau lub zos Ntxwv Os, xã Nông U, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên. Kuv xav nug tias lub koj qhov chaw ua si no koj twb qheb thaum twg thiab nws muaj dab tsi dab tsi nyob rau? Lub chaw ua si nyob roob Phuam Looj no ces yog ib qho chaw lawv tias du lịch sinh thái yom, ces yog tias ib qho chaw nyob ywj siab txhua tsav yam nroj tsuag li ib tsi thwv peb tsuas ua kev toj ncig seb toj roob hauv pes xwb yom. Kuj yuav ua txog xyoo 2021 ko peb kuj ua khai trường tas los mus tab yog rau qhov ntawd ces muaj kab mob thiab ces kuj npaj tsis tau dab tsi thiab xyoo no kuj yuav txog tsiab thiab ces kuj npaj siab tias yuav ua tsiab peb caug thiab no. Yog li xyoo no koj yuav npaj tias yuav ua li cas? Qhov npaj ua tsiab peb caug no ces hais kiag tias ib yam li peb Hmoob nyob pem toj siab ces peb kuj yog tias muaj qhov kev laim pob lauj yom, lom zem xws li laim pob ntau twj lub, tshuab raj tshuab ncas hais kwv txhiaj lauj, hu nkauj tej ko. Ho tsis tas li ntawd ho tseem muaj qhov tias lom zem tshaj plaws nim no Hmoob nyiam nyiam xyov tias yog yuav tso nyuj tso twm sib nraus thiab ncaws npas tej thiab. Lub hli 12 ko yuav tas hnub 30, yuav npaj rau lub 30, 31, lub hli 12 na yom, ces cov niam txiv kwv tij neej tsa tias leej twg nyob deb nyob ze no los ho tau hnov thiab tau pom no, sawv daws ho tuaj nrog kuv koom lub tsiab peb caug saum no tej peb kuj yuav npaj muaj ntau qhov kev lom zem thiab, sawv daws ho tuaj koom thiab. Ib yam nej lub roob Phuam Looj ntawm no, nej qhov chaw si ntawm no nej puas muaj chaw sib tw hu nkauj lossis sib tw ua yeeb yam thiab sib tw ua niam nkauj ntsuab, xeem niam nkauj ntsuab? Xyoo no yav tas los ces peb kuj xeem nkauj ntsuab yom, thiab mas kiag xyoo no ces kuj xav tias kuj yuav muaj qhov kev sib tw xws li los ib yam li hu nkauj na yom, hu nkauj seb leej twg lub suab zoo, leej twg zaj nkauj zoo, leej twg txawj hu nws hu yog. Ces peb kuj yuav xeem hu nkauj thiab kuj muaj tias ib yam hais paj ntsig rau thiab. Ces yog leej twg, nej cov tub ntxhais hluas leej twg nyiam hu nkauj no los hu zoo no los ho đăng ký tuaj rau ntawm peb lub fanpage hais tias Hmoob Phuv Looj thiab tus xov tooj yog 0853002619 thiab ces yuav tso ib ob tug ntxiv rau tom qab no thiab nej ho caum thiab ho đăng ký rau peb na.